kita posisi di kamar mandi ini, jadi agak ngap juga, agak ngap. Agak ngap. Oke, gitu aja ya. Sahabat elektro dimanapun berada, salam solder. Kita tutup ini dengan hasil alhamdulillah. Ini apa namanya, unit sudah berjalan mantap ya, beres banget, jadi ditutup untuk aliran air. Oke, gitu aja. Ciao. Ciao, mantap.